PCIC halo buska ba dirijente Timor Gap ho inisiál AC. Iha kuarta ne'e Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál halo buska no apreensaun ba dirijente Timor Gap ho inisiál AC iha gabinete Timor Gap, bazeia ba mandadu husi Ministériu Públiku. Buska no apreensaun ne'e kontinuasaun husi buska ne'ebé antes ne'e Komisaun Antikorrupsaun halo ona hasoru AC iha loron 17 fulan Dezembru tinan kotuk iha rezidénsia dirijente nian hodi foti dokumentu no laptop no sasán sira seluk. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, mandadu husi Ministériu Públiku ne'e tanba alegadamente AC envolve iha krime abuzu podér no partisipasaun ekonómiku ligadu ho projetu irrigasaun iha munisípiu Aileu no mega projetu balun iha Tasi Mane, munisípiu Covalima. Hafoin halo buska no apreensaun ba dirijente Timor Gap ne'e, PCIC kontinua rekolla dokumentu balun iha nia gabinete no hafoin ne'e asegura kedas AC hodi lori ba iha edifísiu PCIC hodi halo identifikasaun. Bainhira jornalista sira tenta lansa pergunta razaun PCIC halo apreensaun no buska iha gabinete Timor Gap, xefe ekipa PCIC lakohi fó komentáriu tanba prosesu apreensaun no buska sei kontinua la'o. Juliana Maria, GMN.